Mocok. Hah? Husungkun jo ho da, jujur jo ho jo. Ai na sian dia do jadi pinjam ponarai hepeng i sian Mak Juluk i? Sian dia tahe. Alai molo ndang sala au ra sekitar 500.000. Aha roa? 500.000? Olo. Kan nga dipaila hita pe ma ison. Ai gok dong di ulu ni si Mak Juluk i. Dipaila songon dia? Dihatahon tu tetanggana i. Bereng ma, dipake Pak Ucok an do dohot Mak Ucok an hepeng nami satonga juta inna. Hape 500.000 do tapinjam, dipaboa tu halak satonga juta. Hah? Kan nga badan bae be, pe ma ison. Pe ma jo Pak Ucok, tor tu dia ho ning gasa-gasaon. Bagasa-gasaon ma da. Asa huroro jo Mak Juluk i tu jabu ni jo. Asa palo hatahon na roa. 500.000 do tapinjam hepengna, hape dihatahon tu jolma tu tetanggana i satonga juta. Hah? Ndang na pelaon hita i. Oto ma jo Pak Ucok. Ah, sajo ho san, sajo ho. Oto songon dia do maksudmu Mak Ucok? Nga dipaila hita tu jolma na torop angka tu tetanggana i, hah? Oto dope nimmu i. Justru molo tapasobu-sobu do songon i, hita na oto dianggap. Annon gabe dihatahon muse songon i. Ai husungkun jo ho Pak Ucok da, unang sigasa-gasaon ho. Molo sajuta i piga ratus ribu do i? Sajuta piga ratus ribu? 700, 800, 900. Sajuta. 1.000.000 ma molo sajuta Mak Ucok. I ma. Jadi molo satonga juta sadia? Satonga juta? Molo sajuta nangkin 1.000.000, 10. Satonga, satu per dua. Satu dibagi dua. Berarti 10 dibagi dua. Ba lima Mak Ucok. Lima kan? Berarti 500.000 i satonga juta. Pas do i kan? Ho do na tor sigasa-gasaon. Alai sini dokkon annon tu ho, jut roham. Oh, i do tutu ate Mak Ucok. Sarupa dope tutu. Satonga juta sarupa tu 500.000. Ah, au do hape na oto. Sai huripu nangkin ai huingot 500.000 do, hape paboa tu halak satonga juta, kan gabe marjuta na rohangku. Au do hape na sala. Ndang hatoi paboa ho, gabe naeng maila iba. Lagi pe, molo tung gabe satonga juta pe utangta 500.000, masa pala paboa na tu halak roa. Gabe maila do i. Ba singkop, ho do na tor sigasa-gasaon nangkin i. Hulobong, hulobong i ma. Lagi molo ipaboa, ipaboa ho ro. Ndang sala imana nasida. Ai nung lewat do i hita sian parjanjian. Makana ra dipaboa, manang na ro ra donganta na lain manginjam tu imana. Baru didokkon ma, ipake halak Pak Ucok ba. Ninna ma ra i. Ba dongan on ma paboahon tu halak, na i do nang i. Ho do na tor sigasa-gasaon. Makana tor na si emosi. Ho bereng paboa ho na sarupa sajuta dohot 500.000. Ai hugora do nangkin i ho do na tor sigasa-gasaon mambuat lombut-lombut to. Makana ndang i tor sigasa-gasaon iba molo mambege permasalahan. Jolo ni patikos. Mangikala, dah masak ini nih. Lumayan lah. Kayaknya si Parulian itu. Kau itu Parulian? Iya, Pak. Akunya ini. Dari mana kau? Hah? Apa yang kau bawa itu? Dari tempat kawankunya aku, Pak, pulang main-main. Duriannya ini. Oh, iyanya. Durian. Dari mana dapatmu durian itu, ha? Kau curi itu, ya? Enggak, Pak. Tadi kan aku waktu pulang itu kan aku jalan dekat pohon durian sana. Tiba-tiba kudengar suara durian jatuh. Kutengok-tengok, rupanya dapat ini. Oh, iya, iya. Kupikir tadi kau curi itu, Parulian. Udah mamarakian Bapak. Bapak mau ke mana rupanya? Mau ke sananya Bapak, Parulian, mau ke Lapo Tua sana. Tapi jangan-jangan nggak bagus ini, entah udah busuknya. Masih bagus ini, Pak. Tadi aku cium. Masih wanginya. Nah, coba Bapak cium. Iya, apa masih bagus ini ya? Ah, ini kayaknya nggak bagus ini, Parulian. Apanya ini? Ada istilah daun-daun busuk. Nggak bagus ini, Parulian. Aduh, kayak mana ini, udah capek-capek ke bawah ini kan. Kayak mana ini, nggak bagus ini. Gua telah bawa ke rumah ini. Iyanya, Pak, nggak bagus nih itu. Jadi kayak mana itu, Pak? Ya, kayak mana lah, Parulian? Namanya juga udah nggak bagus lagi. Ya, dibuang lah. Ngapain dibawa ke rumah? Oh, kalau gitu sinilah, Pak, biar kubuang di belakang rumah kita. Nggak usah, Parulian. Ah, udah malam ini, mau pigi lagi kau nanti ke belakang rumah kita itu. Nggak usah. Bapak aja yang buang ini, ya. Ya, Bapak aja yang buang, ya. Nggak apa-apa, Pak. Biar aku aja yang buang ke belakang rumah. Nggak takutnya aku. Udahlah, nggak apa-apa lah, Parulian. Ah, udahlah, pulang kau ke rumah. Biar Bapak aja yang buang nanti sana, sana di ujung sana. Ya, itu kau. Besok sekolah. Kena toko si parulian. Masih bagus sekali ini. Hah, cocok kali ini dibikin untuk tambul tuak ini. Pas lah sama kawan-kawanku ini. Mana mungkin kubuang ini? Ah, ya nggak apa-apa lah, anak-anak kan nggak tahu-tahu itu. Ah, aduh, baru durian, durian. Mantap ini. Kawan tuak ini. Lalalala, aku makan durian, kucampur pakai tuak sama kawan-kawanku. Kutoko-tokoi anakku si parulian makan durian. Iya.